Let's go. Apip seneng banget, seneng ya Beb. Apa Pak motornya Pak? Biasa. Lagi ada acara apa Pak? Acara ini. Nah. Oh iya. Tamu pamit. Iya. Bisa. Bisa. Kadang di bawah. Kalian semua. Di bawah juga bisa. Kadang di sini juga.
Allah. Mantap. Jadi yang ada yang ngasih pengarahan dulu buka air terjun Tirai, ketua KPH Pak Yayan itu. KPH. Ketua KPH Batu Begi. KPH itu apa? Ketua kehutanan. Oh, kehutanan. Iya, Polhut. Kalau dari ini, Kodaris, Nah dia yang, kelompok Dharma Wisata. ya dia itu yang mengarahkan. Akhirnya kita buka itu, kita Apa jatuh itu? dapat SK dari dinas wisata. Iya, Pak ya.